Tá cuma grána orm. Ní mé chomh maith le daoine eile. Caithfidh mé níos mó a dhéanamh. Caithfidh mé níos lua ithe. Is umí duine a chluiseann an go féin cháintach inmheánach seo. Mise ina measc. Is mis Síomha Ní Ruairc, tá mé gobar le conar na Gaeilge san Airneall Gaeilge le 7 bliana anuas agus le blianta beaga anuas tá mé le feiscint. Bhar scáláin ar rudí cosú leis an Real Deal agus réaltas Gaeilta ar TG4 mar Labhróidh. An Real Deal. Sean go an cuma ar an scéal gur duine soir winneach mise an féin. Well, ní mar a hialtar a bhítar. Nuair bhí man níos go beidir le gim a dhéig anú mar sin, ní raibh caidrah maithagam le mo churp darthain nu le mo churp íomhá, nu le mo féin bhuinín. Thosa mé a chur dá fion le mo chud gruige, thosa mé cailim tamach in, just níor hadan mélum féin, fa mé rómhórtha faoi céir de ceapín eile fú. Ba bhór an chontóir díad na nósanna a bhí agam, ní léon éiris faoi. Tá mé beagnach tro a blion díisinis agus tám níos cinálta lom féin, agus le mo churp. Ach, neadar an maid ar a riomh leis an bhéin éiris agus imní. Tá na brúanna seo ann ó hús éime dar nóí, ach siadam go bhfuil sé níos pránaí a láthair na hóra, siadam go bhfuil colainne ag fullaint. Bhí is tain im a churpach, inis tuigim gros, tain im a cheann chuma. Over 190,000 people in Ireland will experience an eating disorder at some point in their lives. The real evil or the real culprit in all of this is the culture that we live in, which tells us that we're not good enough. Of course. Masam mar bhná muintir doing gur bonin do luach agus an Corp. Tá mé meáta ar bhanná na haireann ach go háir am ná óga a spraga chun féin bhá builtach a dheosú. I rééis seo na meáin súisialta tá mé géirí an cheas seo a isrú. A bhfuil gála gníomh chun deire a chur leis an marthúnas agus an nóire.